Si tu pantalla tiene manchas, es porque no le has cambiado los LEDs, no porque ya no sirva. Así que te digo, no te preocupes. Mira, la industria de venta de pantallas te dicen a cada rato, compra esta nueva pantalla, mándala a revisión y te decimos en 10 días que tiene y bla bla bla. Mientras nosotros, en RCE, tenemos años diciéndole a nuestros clientes lo que solo necesita su pantalla y entregando hasta en 24 horas tu equipo. Así que checa, acá entre nos. Muchas veces tu equipo solo necesita una pequeña reparación de bajo costo para que vuelva a quedar como nueva. Así que antes de tirar tu equipo, tráelo con nuestros especialistas. También reparamos microondas, bocinas, otros equipos electrónicos y contamos con servicio a domicilio. Contáctanos al 33 39 44 22 64. Y si mencionas que viste este TikTok, te regalamos 10% de descuento en mano de obra de la reparación de tu equipo. En Taller da clic en enviar mensaje ya.